Hola de nuevo y bienvenidos a Inglés en Píxeles. Yo soy Kate Martínez y el día de hoy continuaremos nuestro viaje a través de los phonics, los sonidos del idioma inglés. Hoy tenemos que practicar uno de los sonidos más comunes del inglés, que es el schwa. Así es, el schwa. Ahora, ¿qué es el schwa realmente? El schwa es un sonido que encontraremos en palabras que tienen más de una vocal, ¿verdad? O lo que nosotros consideraríamos sílabas en español. Bien. Y ocurre cuando nos encontramos con una vocal que no está acentuada. No, normalmente las palabras en inglés tienen un acento o tienen el acento en una parte de la palabra. O sea, todas tienen acento y todas tienen un acento que normalmente cae en una parte de las palabras. No es como en español, que en español hay palabras que tienen acento al final, en la semifinal, en la que va antes de la semifinal y algunos que no tienen acento en absoluto. En inglés es diferente. Todas las palabras en inglés tienen acento y el acento tiende a caer normalmente en la primera parte de la palabra. Bien. Cuando una vocal no es acentuada, su acento se reduce. Como he explicado anteriormente, cuando tenemos una, por lo menos en el caso de las frases, cuando estamos hablando a una velocidad conversacional, las palabras que transmiten significado, el mensaje importante, son acentuadas, ellas tienen mayor importancia en la frase, suenan más, y las palabras que lo que hacen es conectar el mensaje son un poco reducidas. Lo mismo ocurre en este caso con algunas vocales. Bien. Entonces vamos a ver palabras que tienen vocales que son reducidas en la pronunciación por cuanto no tienen acento. Bien, eso es el schwa. El schwa es el sonido que se le atribuye a las vocales que no tienen acento en las palabras en el inglés. Bien. Nuevamente, yo soy Kit Martínez, esto es Inglés en Píxeles y comencemos. Muy bien, comenzamos con el sonido schwa de la letra A, de la letra A. Bien. Ahora, para que tengamos una idea, no es como que el sonido sea diferente. Bien, el sonido que se le atribuye a estas vocales en estos casos son sonidos cortos, por cuanto no tienen acento. Sin embargo, el sonido corto es reducido a un punto que incluso puede llegar a ser un tanto complejo de escuchar a veces. Bien, si no conocemos la palabra, puede que no sepamos que esa vocal está ahí porque casi ni suena. Eso es el schwa. Entonces, comenzamos con palabras que tienen el schwa en la vocal A. Por favor, repite después de mí. Panda. Gorilla. Banana. Muy bien. Seguimos con la letra I, con la letra E. Bien. Por favor, repite después de mí. Chicken. Children. Bagel. Perfecto. Ahora con palabras que tienen el schwa en la vocal I. Repite después de mí. Pencil. Difficult. Muy bien. Ahora palabras que tienen el schwa en la vocal U. Surprise. Support. Cactus. Muy bien. Y finalmente palabras que tienen el schwa en la vocal O. Lemon. Pilot. Parrot. Muy bien. Ahora, es importante reconocer este sonido, principalmente porque es muy, muy, muy común. Bien, nuevamente lo vamos a encontrar en vocales que no están acentuadas. Por lo menos en el caso de la palabra surprise,
Bien, la U que está al principio en sir, ¿verdad? Está reducida. Bien, suena surprise para que el acento pueda caer en pry. Esa I larga, pry. Bien, que se difumina al final con el S. Bien, porque termina en SE. Y como bien sabemos, si una E va al final, lo más común es que sea silenciosa. Entonces, en español leeríamos esta palabra surprise. Y es porque en español existen palabras llanas. Hay palabras que no tienen acento. Bien, podríamos leer esta palabra surprise o surprise. Bien, si fuese español. Porque en español podemos tener palabras que no tienen acento. Sin embargo, en inglés no podemos tener palabras sin acento. El acento en este caso cae en el I, en el surprise. Por eso es que el sir de la primera parte no suena casi, se reduce. Eso es el schwa. Bien. Continuamos con las frases entonces. La primera frase de este episodio es: Pandas and gorillas eat bananas. Pandas and gorillas eat bananas. Muy bien. La siguiente frase es: Children eat chicken and bagels. Children eat chicken and bagels. Muy bien. La siguiente frase es: It's difficult to eat with a pencil. It is difficult to eat with a pencil. It's difficult to eat with a pencil. Muy bien. La siguiente frase es: I need support to surprise a cactus. I need support to surprise a cactus. I need support to surprise a cactus. Muy bien. Finalmente, la última frase de este episodio es: The pilot has a parrot that eats lemons. The pilot has a parrot that eats lemons. The pilot has a parrot that eats lemons. Muy bien, excelente. Esto fue todo por este episodio. Recuerda que puedes escucharlo las veces que consideres necesario. Si te gustó lo que estoy haciendo, puedes darle me gusta, suscribirte y compartirlo con quien pueda necesitarlo. Si no te gustó, agradezco que hayas llegado hasta acá y espero verte en el siguiente episodio. Mientras tanto, sigue practicando.